Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae mor dda yn dydy i ni gael yr amser yma, y cyfleon yma bob wythnos i gofio am gariad Duw tuag ato ni. I ni'n cael atgoffa o pwy yw Duw, pwy ydym ni, ac i'r cariad yna mae wedi ddangos tuag ato ni. Felly gadewch i ni nawr weddio, gadewch i ni geisio bendith Duw a phresenoldeb Duw a gofyn iddo fe i ddangos i ni. O'r newydd, gymaint mae wedi'n caru ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni mor ddiolchgar i ti am ddiwrnod newydd ac am wythnos newydd a chyfle newydd i dyfolu di ac i glywed o dy air di. I gael atgoffa arglwydd am dy gariad di. Dy fod ti wedi'n caru ni cyn creu'r byd. Ac arglwydd dy fod ti wedi trefnu dangos y cariad yna i ni. Ac arglwydd ni'n gofyn yn awr. Bore yma, neu di'n helpu ni bob un. Beth bynnag yw'n sefyllfa ni, beth bynnag yw'n profiad ni, yn ysbrydol, arglwydd, gad i ni weld y cariad sy'n gen ti tuag ato ni. A gad i ni dy garu di. O arglwydd, bydd gyda ni felly yn yr oedfa hon unwaith eto. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr mae heddi yn Sul y Tadau, ac felly fel anreg sbesial i dad, fi wedi gofyn iddo fe i siarad ac i gyflwyno'r emyn gyntaf. Falle geith e Caerdydd hefyd os mae'n lwcus, ond dyma fe anreg iddo fe. Felly mae dad yn mynd i esbonio rhyw gymaint ar yr emyn gyntaf, ac yna fyddwn ni'n canu mawl gyda'n gilydd. Mae gen i yn y Gymraeg traddodiad cyfoethog iawn o gyfansoddi ac o ganu emynau. Ond nid felly y bu erioed cyn y ffrwydriad emynyddol a gafwyd yn y 19 ganrif dan ddylanwad y diwygiad Methodistaidd, gwaith bobl fel William Soter Celyn. Cyn hynny, yr arfer yn gyffredin oedd canu y salmau. A'r reswm am hynny oedd yr argyhoeddiad oedd gan lawer yr adeg yna ac yn wir sydd gan rai bobl hyd heddi. Sef fod Duw mor aruchel, mor fawr, fel mae dim ond geiriau Duw ei hunan oedd yn ddigon da i'w foli trwyddyn nhw. Hynny yw geiriau'r Beibl ei hunan, ac felly dyna bobl nawr yn mynd ati i fydryddu darnau'r Beibl a'r salmau yn fwyaf arbennig. A'r enghraifft enwoca mae'n siŵr yn y Gymraeg yw salmau Can Edmund Pris a gyhoeddwyd 400 mlynedd yn ôl yn 1621 a sy'n cael ei ystyried yn un o fydroddiadau gorau o'r salmau trwy Ewrop gyfan i ddydd. Ond bod yr emyn wedi dod yn boblogaidd iawn o'r 19 ganrif ymlaen, i ni gweld emynwyr yn dal wrthi yn mydryddu rannau o'r rai o'r salmau neu rannau eraill o'r Beibl, yn enwedig hanner Solomon. Ac yn y marn un o'r enghreifftiau hyfryta sydd gennym o hynny yn y Gymraeg yw mydroddiad o rannau o Salm 103 gan Nantlais, fe wnaed bendithia ar arglwydd. Nawr, un o Sir Gyfyrddin oedd Nantlais, a mae'n dod yn un o emynwyr ymlyca hanner cyntaf yr 20 ganrif, yn un y wir o gnwd o emynwyr o Sir Gyfyrddin o'r cyfnod yna. Bobl fel Elfed, er enghraifft, a J.T. Job. Ac fe aeth Nantlais yn weinidog gyda y Methodistiaid Calfinaidd, neu Eglwys Presbyteriaeth Cymru. Ac mynd yn weinidog i Eglwys Bethany Rydaman yn 1900 a treulio dros 20 mlynedd i gyd yn weinidog yn yr eglwys yna.
Ond mae bywyd Nantlais yn rannu'n glir iawn yn ddwy ran. Yn un drobwynt mawr yn digwydd yn ei fywyd yn y flwyddyn 1904. 4 blynedd ar ôl iddo fe ddod yn weinidog i Bethany. Mae diwygiad 1904 yn effeithio'n drwm ar yr eglwys ac ar Nantlais ei hunan. Yn wir, mae'n dweud bod wedi cael magwraeth grefyddol, roedd e'n grefyddwr cydwybodol, didwyll yna, bod e wir, i fod e'n weinidog yna, ddim wedi dod i brofiad personol o Grist, o berthynas personol â Christ, hyd nes profiadau diwygiad 1904. Ac canlyniad hynny i gyd yw i fod e nawr yn neilltuo y doniau barddonol o ganddo fe, yn arbennig at gyfansoddi emynau, a hefyd at gyfansoddi cerddi Cristnogol i blant. Ac mae'n cyfansoddi ac yn cyfieithu ac yn addasu dros gant emynau i gyd. Ac yn ei plith y mae y mydryddiad yma o Salm 103 neu rannau o'r Salm. Ac mae e'n fydryddiad caboledig iawn. Hynny yw, mae Nantlais yn llwyddo i gadw'n agos iawn at eiriau cyfieithiad, yr hen gyfieithiad felly o Salm 113. Ond eto wneud i'r cyfan lifo yn rhwydd ac yn esmwyth. Mae'n dechrau gyda union eiriau agoriad y Salm, fe wnaid bendithia yr arglwydd. Ac yn y pennill cyntaf wedyn, trwy'r pennill cyntaf, mae'n mydryddu y 5 adnod gyntaf yn y Salm yn rhoi agos mewn gwirionedd. Fe wnaid bendithia'r arglwydd a chofio'i holl ddoniau o hyd, medde fe. Yr ail adnod yn Salm 103 yn dweud fe wnaid bendithia'r arglwydd ac nac ynghofio ei ddoniau ef. Ac felly ymlaen, yr hwn sydd yn maddau dy holl anwireddau, yr hwn sydd yn iachau dy holl esgedd. Yn Nantlais yn newid hynny i myddeuodd dy holl anwireddau, iachaodd dy lesgedd i gyd. Yr hwn sy'n gwaredu dy fywyd o ddistryw, yr hwn sydd yn dy goroni a thrigaredd ac a thosturi. Nantlais yn troi hwnna wedyn gwaredodd dy fywyd o ddistryw a gras y coronodd dy ben. Diwallodd dy fwrdd a daioni, at seiniar i fawl hyd y nen. A mae wedi newid ychydig bach yn fyna, yr hwn sy'n diwallu dy enau a daioni. A mae Nantlais wedi rhoi'r gair bwrdd mewn, diwallodd dy fwrdd a daioni. A wy'n tybio bod hwnna'n fwriadol yn wy'n atgoffa ni nawr o Salm 23, lle mae Duw yn dweud fyna fod Duw y bugel mawr yn arlwyo bord ar gyfer i bobl felly yn dweud. Felly, yn gaboledig, mae'r un peth yn wir yn yr ail bennill, mae'n cadw'n agos iawn at eiriau y Beibl ei hunan, yn achos yr ail bennill adnodau 8 a 9 ac wedyn adnodau 13 ac 14. Ond mae'n neud i'r cyfan i lifo yn rhwydd ac yn esmwyth. Beth arall gallwn ni ddweud am yr mydryddiad yma yw fod e'n gynadwy iawn. Nawr, roedd Nantlais wedi dod yn reit amlwg fel bardd ifanc addawol oedd y doniau telenegol ganddo fe. Ac i ni gweld hynny yn y Salm yma, mae'n llifo'n rhwydd, ond mae yna rhywbeth soniarus hefyd yn y cyfan. Mae yna rhyw symlrwydd telenegol i'r cwbl felly. A dyna ni'n gweld trwy yr emyn yma, fel ni'n gweld y symlrwydd yma, yr elfen soniarus sydd yn redeg trwy'r cyfan. A mae yna rhywbeth tawel yn does hefyd yn y cyfan, a ryw sicrwydd yn rhedeg trwy'r cwbl. A'r peth arall felly gallwn ni ddweud am yr emyn yma, mae'n rhywbeth cysurlon iawn yn yr emyn yma. Beth mae'n wneud yn y pennill cyntaf, ac yn ymlaen wedyn wrth gwrs i'r ail bennill, yw mae'n cydblethu dau beth. Mae'n cydblethu yr pwysles yma ar Dduw fel yr un sydd yn maddau.
Maddeuodd y holl anwireddau, iachawd y lesgedd I gyd, a gwaredod y fywyd o ddistriw. Ond mae hefyd wedyn yn y penillion yma, mae'n pwysleisio'r ffordd mae Duw yn ddiw y cynhaliwr wedyn. Hynny yw, mae Duw yn rhoi I ni ddoniau, yn rhoi rhoddion I ni. Fe wnaed bendithio'r arglwydd a chofio'i holl ddoniau o hyd. Mae'n coroni ni a gras y cronod y ben, diwallod y fwrdd a daioni. Felly mae'r ddau beth yma'n cydblethu. Dyw'r achubwr a Dyw'r cynhaliwr yn rhedeg trwy'r cyfan. Ac ni'n gweld hynny yn parhau yn yr ail bennill ydyn ni, tregarog a grasglon yw'r arglwydd. Hynny, mae'n tregarog wrthon ni, mae'n maddau ni, ond mae'n llawn gras hefyd. Gras, y ffafr anheiddiannol yma sy'n dod I ni. I ni ddim yn heiddi dim gan Dduw, ond mae'n rhoi I ni o'i ras hwyredig I lyd I roi lle. Hynny yw, bod ni'n heiddi I lyd I gondemniad, mae'n hwyrfrydig I lyd. Nid byth yn mae'n cadw digofaint, nid byth yr ymryson I fe. Mae'r ailadrodd na nid byth yn pwysleisio hynny yn dweud wedyn. A'r darlun hyfryd na wedyn, sydd wrth gwrs yn y salmi hunan fel y tysturiad tad wrth I blant. Felly y tysturiad arglwydd wrth o'r ei hofnadef. Canes ef Edwin, mae'n adnabod ein defnydd ni, cofio mai llwch ydyn ni, a dyna'r cwpler gan Nantlais wedyn, fel tad wrth I blant y tysturiad. Mae'n cofio mai llwch ydyn twy. Ac yna'n gorffen, wrth gwrs, o fenaid bendithio'r arglwydd, fel mae'r salm yn gorffen, mewn gwirionedd, o fenaid bendithio'r arglwydd. Bendithia ar arglwydd beth mwy. Yn beth sy'n eitha diddorol, bod Nantlais trwy y mydroddiad yma yn cadw'n agos iawn at eiriau y Beibl I hunan. Mae'r llinell ola yn y ddau bennill yn eiriau Nantlais I hun ac yn rhoi canlyniad I gasgliad fel betai o fyfyrio a mae'r mydroddiad yma yn ffrwyth myfyrdod dwfn mae'n amlwg ganddo fe am yr iachawdwriaeth sy'n dod I ni trwy yn niw trwy Grist felly ynddo fe. Ond mae'r llinell ola yn y pennill gyntaf dweud, wel, oherwydd yr holl bethau yma, oherwydd I fod yn maddau ni, yn gwaredu ni, yn cynnal ni, wel, at seiniad I fawl hyd y nen, hyd at y nefoedd felly ynddo fe. Ond yna wedyn, yn yr ail bennill, eto ar ôl pwysleisio bod Duw yn tregarog ac yn graslon, yn tosturio wrthon ni, yn cofio mewn llwch ydyn ni. O fenaid, meddwl fe wedyn, bendithia'r arglwydd byth mwy. Hynny yw ar ddiwedd y pennill gyntaf, at seiniad I fe o fawl, hyd yn nen ar y ddeiar yma. Ond y nawr ar ddiwedd y pennill ola yna, bendithia yr arglwydd byth mwy, hyd ragwyddoldeb.
Nawr, fel nes i awgrymu wythnos diwetha, ni'n mynd i fod yn edrych ar yr un testun bore yma, yr un adran, sef 1 Ioan, pennod 2, adnod 28 ymlaen i bennod 3, adnod 10. Ac y reswm pam o'n i eisiau edrych ar y testun yma eto yw oherwydd, fel nes i nodi wythnos diwetha, mae Ioan yn plethu themau a syniadau fewn i'w gilydd. A felly, mewn rai adrannau, mae ormod i ddweud mewn un bregaeth. Ac o'n i'n teimlo hynny'n arbennig o wir yn yr adran yma. Felly, wythnos diwetha, o'n i'n ffocysu ar y ffaith fod ni'n byw rhwng 2 ymddangosiad yr arglwydd Iesu. Ei ymddangosiad cynta, yn ei ddyfodiad cynta, ac yna yr ail ymddangosiad yna ar ddydd y farn. Heddi, fi eisiau ni ffocysu yn arbennig ar un adnod mewn gwirionedd, yr adnod gynta ym mhennod 3, ac mae'n adnod arbennig o addas ar gyfer Sul y tadau fel newch chi weld wrth i ni ddarllen. Felly gadewch ni droi at air ein Duw ni. Ac yn awr blant, arhoswch yn ef, mwyn i ni, pan fydd ef yn ymddangos, gael hyder, a bod heb gywilydd arnom ger ei fron ef ar ei ddyfodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna feddylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch, pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun fel y mae Crist yn bir. A mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Yr ydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, ac ynddo ef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu. Nid yw'r sawl sy'n pechu wedi ei weld ef na'i adnabod ef. Blant, peidiwch â gadael i neb eich arwain ar gyfeilion. Mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn, fel y mae ef yn gyfiawn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad. I ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo, ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut mae'n amlwg pwy yw plant Duw a phwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder nid yw o Dduw. Na'r hwn nad yw'n caru ei gyd aelod. Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am y darn gwerthfawr yma o'i air ei ni. Wel, ni'n mynd i gael stori i'r plant nesa. Mae hi'n Sul y tadau. Fi'n gobeithio bod chi wedi bod yn brysur iawn yn gwneud rhywbeth neis iawn i dad fel brecwast mewn gwely neu prynu cerdyn i dad. Mae'n special iawn heddiw yn dydi. Achos mae tadau yn amazing. Maen nhw'n chwarae gyda chi,
Maen nhw'n gofalu ar ôl chi neu'n siŵr bod chi'n saff. Maen nhw yn bwydo chi. Maen nhw'n cysuro chi os oes rhywbeth yn upsetio chi. Mae tadau'n fodlon wneud unrhyw beth drosto chi. Ond chi'n gwybod beth? Fi'n gwybod bod yna 2 tad sy'n well na tad chi. Yr un cyntaf yw dad fi, achos dad fi yw'r gorau. A'r ail un yw Duw y tad. Duw y tad yw'r tad gorau erioed. Mae'n well na tad fi hyd yn oed. A dyna be ni'n gweld yn y darlleniad heddiw. Meddyliwch mor aruthrol fawr ydy'r cariad mae'r tad wedi dangos ato ni. Dyn ni'n cael ein galw'n blant Duw, ac mae'n berffaith wir. Y rheswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny ydy ei bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Mae Duw yn caru ni gymaint. Mae Duw eisiau galw ni yn blant, a mae eisiau ni galw fe yn dad. Nawr, mae eisiau hwnna cymaint. Mae'n fodlon anfon ei unig fab i'r byd i achub ni. Achos ar hyn o bryd, mae'r pechod a'r pethau drwg ynddo ni yn stopio ni rhag galw Duw yn dad. Ond mae Duw yn fodlon newid hwnna. Mae Iesu Grist yn dod i'r byd ac yn byw bywyd perffaith, a wedyn roed y bywyd perffaith yna i ni. A nawr ni'n gallu galw Duw yn dad, a mae Duw yn gallu galw ni yn blant iddo fe. Dyna maint cariad Duw. Ond nathoch chi sylwi beth oedd e'n dweud ar ddiwedd yr adnod nathon ni ddarllen? Beth am edrych arno fe eto? Y rheswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny ydy ei bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Mae'n dweud, dydy pawb ddim yn gallu galw Duw yn dad iddyn nhw. Pam? Wel, achos dydyn nhw ddim di nabod y Meseia, sef Iesu Grist. I ddod i nabod Duw, mae yn gyntaf angen dod i nabod Iesu Grist. Nawr, fi eisiau chi feddwl, oes rhywbryd yn eich bywyd mae rhywun di dod lan ac yn dweud, och, ti'n edrych union fel dy dad, neu ti'n soundio'n union fel dy dad. Wel, yn amlwg achos chi yw plentyn eich tad. A mae'r un peth fan hyn. I ddod i nabod Duw y tad, mae angen dod i nabod Iesu Grist y mab. Trwy y mab, ni'n gallu gweld Duw. Trwy Iesu Grist, ni'n gallu galw Duw yn dad i ni. A ni yn blant i Dduw. Mae angen cofio hynny. A i wneud hyn, mae angen darllen y Beibl. Yn y Beibl, ni'n gweld straeon a hanesion am Iesu Grist. A os ni'n gweld Iesu Grist yn y Beibl, ni'n dod i nabod Duw yn well. A mae'n bwysig iawn nabod eich tad yn dda iawn. Felly gai annog chi ar Sul y Tadau i ddod i nabod ac i ddod i garu y tad gorau erioed. Duw y tad. Wel, gyrwch i ni weddio nesaf yn gilydd. Nw'n ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd. Ie, ni'n parhau i ddiolch i ti am yr neges rhyfeddol yma. Dy fod ti o dad wedi'n caru ni ac wedi'n galw ni i fod yn blant i ti. Ni'n diolch bod ni'n gallu nesau at y ti yn awr. O Dduw, creawdwr nefoedd a deiar, y Duw tragwyddol, yr un holl alluog, holl bresennol, holl wybodus, yr un sydd yn dal y greadigaeth mewn bodolaeth ac ni'n gallu dalw di yn dad. O arglwydd, diolch i ti am hyn, diolch fel plant ni'n gallu nesau at y ti mewn ffydd yn gwybod yn ei di
ein derbyn ni. Am dy fod ti'n barod wedi'n caru ni. O Arglwydd, diolch i ti am hyn. Ac Arglwydd wrth i ni fyfyrio nawr ar yr gwirionedd yma. Dad, i ni'n deheu am ddau beth. Arglwydd yn gyntaf, i ni'n deheu am weld eraill yn profi yr fraint yma o gael ein mabwysiadu. Ni'n gwyddio byddwn ni'n clywed am y bobl yn edifarhau am ei pechod a'i gwrthryfel yn derbyn ac yn nesau at y ti mewn ffydd ac wrth gredu yn yr Arglwydd Iesu Grist yn dod yn blant i ti. Ac o Arglwydd, bydde fe'n rhoi'r fath lawenydd i ni, i glywed am bobl yn dianc rhag y farn sydd i ddod ac yn cael dod yn blant i ti ac yn frodyr a chwiorydd i ni fel dy saint di. Ond Arglwydd ni'n gwyddio hefyd dros do ni sydd yn credu. Ni sydd yn dweud ein bod ni wedi dod yn blant i ti trwy ffydd yn Crist. Arglwydd, helpa ni i fyw yng ngoleuni hynny. Helpa ni i fyw fel plant annwyl ac ifydd. Helpa ni i fod yn efelychwyr ohono ti. Helpa ni i fyw allan yr hyn ydym ni o Arglwydd. Helpa ni i dy garu di. Helpa ni i fyddhau i ti. Helpa ni i garu ein gilydd. Helpa ni i beidio a phechu o Arglwydd. Helpa ni i wneud cyfiawnder a daioni i'r bobl o'n cwmpas ni. Arglwydd i ni eisiau fod yn bywydau ni ym mhob ffordd yn adlewyrchu pwy ydyn ni. Ein bod ni'n blant i ti. Arglwydd ni methu gwneud hyn yn ein nerth yn hunain. Rydyn ni angen ysbryd glân i ddod ac i weithio'n rymus yn ein plith ni fel dy bobl. O Arglwydd, a wneud i hynny felly, o sgweli di fod yn dda. Hyd yn oed nawr wrth i ni gymryd ychydig funudau fyfyrio ar dy air di ac i geisio deall y pethau hyn yn well a cymhwyso nhw i'n bywydau ni. Arglwydd, helpa ni. O sgweli di fod yn dda. O Dad, clew ein gweddi ni nawr. Bydd gyda ni unwaith eto gweithaf yr cyfyngiadau sydd arno ni. Arglwydd, gogonedd dy enw mawr di yn awr. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O ganwn ni emyn arall yn gilydd cyn bod ni'n troi at air Duw. Thank you.
Wel, mae yn Sul y Tadau. Diwrnod lle bydd rhai yn gallu diolch a llawenhau oherwydd eu profiadau da nhw gyda'i tadau. Diwrnod lle bydd rhai yn galaru ac yn gweld eisiau eu tadau. A diwrnod lle bydd eraill efallai'n teimlo'n ddigon siomedig, yn drist, hyd yn oed yn grac oherwydd yr hyn maen nhw wedi profi o'i tadau nhw. Falle bod heddi yn ddiwrnod i chi ymwynhau. Falle bod yn ddiwrnod i chi'n casau. A felly, does na ddim neges gwell, dim neges pwysicach gallen ni fod yn rhannu gyda chi'r bore yma na'r newyddion da yma am dad perffaith a'i gariad perffaith ato chi a fi. Os yw'ch profiad chi bore yma o tad deiarol wedi bod yn un da, yn un iach, yn un positif, wel, dylsyn ni gael thrill o feddwl fod yna dad sydd yn dragwyddol gwell hyd yn oed na hynny yn cael ei gynnig i ni. Ac os yw'n profiadau ni'r bore yma wedi bod yn anodd, boenus, yn hunllefus o wael, wel, mae angen i ni glywed am y tad yma. Y tad yma sy'n cynnig ei hun i chi. Y tad yma fydd byth yn eich siomi chi. Y tad yma fydd byth yn eich gadael chi. Yn yr adnod yma, ac un adnod ni wir yn mynd i fod yn ffocysu arno fe, be ni'n gweld yw yr apostol Ioan, y disgybl roedd Iesu yn ei garu. Dyna fel mae'n hoffi cyfeirio at ei hun yn dyfa. Mae yn rhyfeddu ar gariad Duw. Mae'n rhyfeddu ar y ffaith i'r Cristion ein hunaniaeth mwyaf sylfaenol ni yw hyn, ein bod ni yn blant Duw. Os chi'n Cristion, dyna pwy ydych chi. Dyna sy'n wir amdano chi. Beth bynnag yw'ch profiadau deiarol o dadau dynol, dyma pwy ydych chi. Chi'n blentyn i Dduw. Os ych chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu, mab Duw, yna rydych chi wedi cael eich uno gyda fe, a rydych chi wedi cael eich mabwysadu i fod yn blentyn i Dduw. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. A chi methu osgoi'r ffaith fan hyn fod Ioan just yn gorfoleddu, yn dydi, yn y gwirionedd yma. Mae'n addoli yr arglwydd am y ffaith rhyfeddol yma. Mae'r adnod yma, mae bron a bod just yn tangent, yn dydi. Os chi'n troi nôl i penod 2, adnod 29, mae Ioan yn dadle fyna fod pob un sydd yn gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono fe. Ac yna, dwi just fel petai methu stopio siarad am y syniad yma. Mae'n cymryd y moment yma i ryfeddu. Gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ddangos tuag ato. Cawsom ein galw'n blant Duw, a dyna ydym. Cristion, dyma pwy wyt ti. Ac i unrhyw un bore yma sydd yn gwrando, sydd heb eto ddod i gredu, dyma sy'n cael ei gynnig. Dyma'r cariad perffaith gan dad perffaith sy'n cael ei gynnig i chi. Nawr, wrth gwrs, mae cariad yn thema cyson gan Ioan.
Ac wrth i ni fynd ymlaen, byddwn ni'n gweld agweddau eraill o'r cariad yma. Ond beth i fi eisiau canolbwyntio arno'r bore yma, jyst yr un adnod yma. A meddwl, be mae Ioan yn golygu wrth ddweud pa fath gariad mae'r tad wedi ddangos tuag ato ni. Pa fath gariad yw e te? Wel, y pwynt cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Fod cariad yw yn gariad sy'n cymryd y cam cynta. Cariad sy'n cymryd y cam cynta. Ac dyna gyflythrenu gwych fi'n gwybod. Mae Duw wedi'n caru ni. A mae wedi dangos hynny trwy gymryd yr initiatif. Mae wedi cymryd y cam cynta. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato. Nawr, wrth gwrs, i ni wedi gweld yn barod yn dyn ni'n gwybod fod Duw yn drindod. Un Duw mewn 3 pherson. Ac felly fod Duw y tad yn dad dragwyddol i fab tragwyddol mewn cwlwm o gariad trwy'r ysbryd tragwyddol, dydy hynny ddim yn golygu fod ei wastad wedi bod yn dad i ni. Na, gweithaf can enwog Dafydd Iwan, dydy pawb ddim yn blant i Dduw. Nawr, wrth gwrs, Duw sydd wedi'n creu ni i gyd. Does na neb mewn bodolaeth sydd heb ei creu gan Dduw. Ac eto, oherwydd ein gwrthryfel ni yn ei erbyn e, oherwydd bod ni wedi pechu yn ei erbyn e, dydyn ni ddim yn blant i Dduw mwyach, na, rydyn ni yn elynion. Os y'n ni'n blant i unrhyw un, ni'n blant i'r diafol, oherwydd rydyn ni yn ymddwyn fel y diafol ac yn gwrthryfel yn erbyn Duw. Mae'r tensiwn sylfaenol yma yno ni. I ni wedi cael ein creu gan Dduw i fod yn blant i Dduw. Ni wedi'n creu i gael ein hunaniaeth, ein identity ni, oddi wrtho fe am perthynas ni gyda fe. Ond yn lle hynny, ni di edrych at bethau eraill i roi ystyr a hunaniaeth a phwrpas i ni. Pethau sydd, wel, digon aml dyn nhw ddim yn ddrwg, ond dyn ni'n gwirdroi nhw, ni'n rhoi rhyw bwysigrwydd, rhyw statws iddyn nhw, dyn nhw ddim yn ei heiddi ni, ni'n rhoi nhw yn lle Duw. A felly'r peth cyntaf, mae'n rhaid i ni bwysleisio fan hyn, yw'r cariad mae Duw wedi ei ddangos ato ni. Y cariad yna sy'n cymryd y cam cynta. Fe sydd yn ein caru ni. Fe sydd yn dangos cariad atom ni yn gynta. Ac wrth gwrs, mae hynny, pan chi'n stopio i feddwl am y peth, mae'n gwneud synwyr, yn dydi? Mae'n hollol briodol. Dydy plentyn ddim a llawer o ddweud yn ei bodolaeth nhw. Na, mae allan o'i rheolaeth nhw. Rhieni sydd yn cynhedlu eu plant ac yn caru'r plentyn, ac yna mae'r plentyn yn ymateb ac yn ei caru nhw yn ôl. Yn wahanol i be mae'r byd yn ei ddysgu, dydy bywyd ddim jyst yn gallu ymddangos o nunlle. Na, ac gyda ni, gyda'n ein bywyd ysbrydol ni, dyn ni ddim jyst yn gallu dechrau caru Duw. Na, mae wedi dewis ein geni ni oddi uchod. Mae wedi dewis roi dechrau newydd. Mae wedi dewis dangos ei gariad ato ni. A mae hynny mor allweddol, mae mor bwysig i ni i ddeall hynny. Oherwydd chi'n gweld mae'n chwalu yn dydy unrhyw syniad o ceisio achub yn hunan.
o geisio cyfiawnhau ein hunan ger bron Duw. Mae cofio hyn, mae Duw sydd wedi cymryd y cam cyntaf yna. Mae'n ein cadw ni yn dydi rag ei amau e. Neu anobeithio yno ni yn hunan ar yr adegau hynny pan ni yn methu. Chi'n gweld efo gymaint o berthnasau daearol, i ni yn aml yn poeni yn dydyn ni. Yn yw ni eisiau ennill cariad, ac yn eisiau ennill clod, ac yn eisiau i bobl yn caru ni, a ni'n ymdrechu ac yn ceisio hynny. Ond mae mor wahanol efo Duw yn dydy. Achos fe sydd wedi dewis ein caru ni yn gyntaf. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Tra bod ni yn dal yn elynion, dal yn blant i'r diafol, nath ei ddewis dangos cariad ato ni. Beth arall te sydd yn wir, pa fath o gariad mae wedi dangos? Wel, yr ail beth i fi eisiau tynnu'n sylw ni ato yw mae cariad yw yn gariad sy'n mynd tu hwnt i'r disgwyl. Mae cariad sy'n mynd tu hwnt i'r disgwyl. Gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Na ni wedi gweld yn barod. Duw sy'n cymryd y cam cyntaf. Roedd rhaid iddo fe. Bysa ni byth wedi garu yn gyntaf, oedd yn dyheuadau ni wedi gwirdroi yn llwyr. Ond ni'n caru pawb a phopeth arall ond am Dduw. A felly mae o'i wirfodd, wedi dewis ein caru ni. A dod ar ein hôl ni. A'n hachub ni. Ond gwelwch pa fath gariad cawsom ein galw yn blant Duw. A mae'n rhaid i ni gydnabod fan hyn fod y cariad yma, mae Duw yn ei ddangos, mae'n mynd tu hwnt i unrhyw beth gallen ni fod wedi ei ddisgwyl. Mae'n mynd tu hwnt i unrhyw beth gallen ni fod wedi gobeithio amdano fe. Mae'n gariad eithafol. Os yw'n iawn i fi ddweud hyn, heb swnio'r amharchus, mae'n gariad dros ben llestri. I feddwl fod Duw wedi edrych arno ni. Pobl triennus, anghenus, gelynieithus fel ni. A fod wedi dweud, rwy eisiau nhw i fod yn blant i fi. Rwy'n mynd i'w galw nhw yn blant i fi. Fod hynny'n mynd i gostio. Mae'r unig ffordd i hynny ddigwydd yw fod Duw y mab tragwyddol yn dod yn ddyn ac yn dioddau ac yn marw fel aberth yn lle'r bobl gwyrdroedig yma. Fi eisiau nhw. Fi eisiau nhw i fod yn frodyr a chwiorydd i fy annwyl fab i. Fi eisiau iddyn nhw i fod yn bobl i fi. Fi eisiau nhw yn eiddo arbennig i fi fy hun. Fi eisiau nhw fel plant. Mae hynny jyst yn syfrdanol yn dydy. Mae mor wahanol i unrhyw syniad na chrefydd arall yn dydy. Mae'r gwirionedd yma, mae bron o bod yn rhy dda i fod yn wir. Gallai Duw fod wedi'n galw ni yn bob math o bethau, ond mae'n dewis yn galw ni yn blant. Chi'n cofio falle stori dameg y mab afradlon. Un o'r straeon nath Iesu ddweud er mwyn dysgu i ddisgyblion. Yn yr stori yna mae dechrau'r mab yma, sydd yn gwrthryfela yn erbyn i dad. Mae fwy neu lai yn dymuno fod y tad yn marw.
achos mae eisiau'r etifeddiaeth yn awr. Mae'n torri'r berthynas, mae'n mynd i wlad bell, mae'n gwastraffu yr arian na i gyd mewn gwlad bell, ac yna mae'n dod at ei hunan. Mae'n dychwelyd adre yn bwriadu dweud wrth y tad, sa'n heiddi bod yn blentyn i ti mwyach, fi wedi torri'r berthynas. Galwa fi yn was i ti. Ond pan mae'n cyrraedd, mae'r tad yn ei gymryd yn ei gofleidio fe, yn rhoi'r gwisgoedd gorau amdano fe, modrwy ar ei fisau, yn lladd, y llo pasgedig ar ei gyfer oherwydd fod ei fab e. Y mab oedd yn farw wedi dod nôl yn fyw. Mae Duw eisiau ni fel plant iddo fe. Gallai fe fod wedi ein trini mewn ffordd wahanol. Gallai fe fod wedi'n gwrthod ni a'n gadael ni oherwydd y ffordd o'n ni wedi troi yn ei erbyn ond mae eisiau ni fel plant. A felly mae'n ein mabwysadu ni. Mae'n ein galw ni yn blant iddo fe ei hun. Ac unwaith eto mae'r gwirionedd yma, mae mor bwysig yn dydi. Pan mae person yn cael plentyn naturiol, ys dim lot o ddewis dyn ni os siwrd maen nhw'n mynd i droi allan. Mae'n rhaid i chi rhyw fath o aros i weld. Ond pan i chi'n mabwysadu, mae ydych chi syniad gwell yn does. Ydych chi'n gweld yn barod rai o'r pethau sy'n wir amdano nhw. Mae Duw yn gwybod popeth amdano chi. Mae'n gweld y cwbl. Mae'n di gweld yn barod y ffordd i ni'n ymddwyn, yn cymeriad ni, yn cyfrinachau ni. Mae di gweld yn barod y ffaith yn bod ni di gwrthryfela ni erbyn. Mae'n gwybod yr holl gwendidau a'r camgymeriadau. Mae'n gwybod dyfnder ein drygioni ni. A mae eisiau yn dewis o'i wirfodd ein galw ni yn blant iddo fe. Mae'n ein hawlio ni iddo fe ei hunan. Nawr, pan i chi a fi yn galw rhywbeth yn rhywbeth newydd, dydy'r peth yna ddim yn newid ydy. Be fi'n golygu? Wel, gwedwch bod gen i gwpan, ac fi'n dechrau galw'r cwpan yna yn fforc. Wel, wrth gwrs, dyw e ddim yn troi mewn i fforc, ydy e? Nes dim os faint i fi'n galw e'n fforc, mae'n aros yn gwpan. Ond nid felly gyda Duw. Mae'r Duw holl alluog yma, trwy ei air, nerthol, awdurdodol, creadigol, mae wrth alw ni yn blant, yn dod ar rhywbeth newydd i fodolaeth. A felly'r pwynt olaf eisiau ni i nodi bore yma yw hyn. Mae cariad Duw yn gariad sydd yn ein trawsnewid ni. Cariad sydd yn ein trawsnewid ni. Gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom, cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Dyna ydym. Y pwynt fi eisiau gwneud fan hyn yw, mae nid just enw yw hyn. Nid just rhyw fath o deitl sydd yn cael ei osod arno ni. Nid, be bydd y rai falle'n galw'n yn legal fiction neu'n wishful thinking. Na, mae'r tad wedi dewis ein caru ni. Mae e wedi ein galw ni yn blant iddo fe ei hun. Mae e wedi anfon ei fab tragwyddol i'n plith ni, i gymryd cnawd, i ddod yn un ohono ni, i fyw bywyd o efuddod perffaith i'w dad.
Trwy ffydd, mae'r ysbryd glân nawr yn ein uno ni a'r mab. Mae ysbryd y mabwysiad yn dod arno ni ac rydyn ni nawr yn blant Duw. Mae Ioan yn pwysleisio hynny yn dydy, dyna ydym. Falle bod na rhywbeth mwy i ddod ar y dydd pan gawn ni weld Iesu a cael ein trawsnewid yn derfynol a byddwn ni'n adlewyrchu ei ogoniant yn llwyr, ond peidiwch gadael i'r ffordd i chi'n edrych nawr eich twyllo chi, dyma ydych chi. Chi ddim yn aros i fod yn blentyn i Dduw os ych chi wedi credu yn Iesu, dyna ydym. Falle bod chi ddim yn teimlo fel hynny. Falle bod ni ddim wastad yn ymddwyn fel hynny. Ond dyna'r gwir. Dyma pwy i chi. Dyma yw eich hunaniaeth mwyaf sylfaenol a mwyaf ffurfiannol. Dyma'r gwirionedd, y reality amdano ni ddylse fod yn effeithio ar bob peth arall. Beth yw hi fod yn Gristion? Beth yw hi i fod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist? Wel, mewn un ystyr, mae mor syml â hyn, yn dydy. Byw allan yr hyn ydym ni yn barod, sef plant i Dduw. Nawr, ni wedi gweld y thema yma o'r blaen, sdim amser i fanylu yn fwy nawr. Ond mae yna rai pethau hyd yn oed yn yr adran yma sydd yn clymu fewn gyda'r newid nawr. Yr traws newid yma, traws ffurfio yma sydd yn digwydd yn ein bywyd ni gan ein bod ni yn barod yn blant Duw. Na i jyst nodi rai pethau. Edrychwch ar penod 2:28. Yn awr blant, arhoswch ynddo ef mwyn i ni pan fydd ef yn ymddangos gael hyder a bod heb gwylydd arnom ger ei fronydd ar ei ddyfodiad. Pwy yw'r bobl mwyaf hyderus ym mhresenoldeb rhieni? Wel, i plant nhw, ynddo fe? Maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu mynd at eu rhieni nhw, sydd yn eu caru nhw, yn hyderus ac yn ddigwylydd, yn gwybod bydd rhiant da ddim yn ei gwrthod nhw. Drachwch ar adnod 29. Os gwyddwch ei fod ef yn gyfiawn, yna fe ddylech wybod fod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Hynny yw ni nawr fod i ddangos rhyw fath o family likeness. Ni wedi cael ein geni o'r un cyfiawn yma. A felly ni nawr fod yn bobl cyfiawn. Drachwch ar ddiwedd adnod 1. Y reswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Os i ni nawr yn blant Duw, yna mae'n y newid sylfaenol di digwydd yno ni, dydyn ni ddim yn perthyn i'r byd mwyach, ond yn perthyn i Dduw, a felly mae'r byd yn mynd i gysau hynny, yn mynd i wrthod hynny, yn mynd i weithio yn herbyn ni. Os dim angen i ni ofni hynny, oherwydd ni'n perthyn iddo fe, rydyn ni yn ei adnabod e. Drachwch ar adnod 2, lle mae'n dweud, gyfeillio'n annwyl, nawr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, rydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, byddwn nhw'n debyg iddo, oherwydd cael ei weld ef fel y mae. Pan byddwn ni'n gweld y mab yn dod yn ei ogoniant, byddwn ni yn yr eiliad honno yn cael ein traws newid i fod yn debyg iddo fe, i fod yr hyn ydyn ni, yr hyn mae Duw wedi fwriadu ar ein cyfer ni, plant y goleuni. Drachwch ar adnod, penod 3, adnod 9. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod oherwydd mae had Duw yn aros ynddo.
be mae Iwan yn dweud fan hyn yw os i ni wedi derbyn y bywyd newydd yma, mae fel petai hedyn wedi blannu yno ni, a mae hynny'n mynd i ddwy'n ffrwyth yn ein bywyd ni. I ni'n mynd i ymddwyn fel plant i Dduw. Ni'n mynd i efelychu Duw, ni'n mynd i fod yn fwy tebyg iddo fe. Hynny yw, nid bod ni byth yn pechu, ond ni ddim yn aros yn ein pechod. Nid bod ni byth yn gwneud camgymeriadau, ond ni ddim yn aros yn y pethau hynny, yn cyflawni'r pethau hynny yn rheoledd ac yn ddifeddwl ac yn ddihyd. Na, ni'n casau yn pechod ac i ni yn rhoi y pethau hynny farwolaeth ac i ni'n dod yn fwy tebyg i'n tad ni. Ac yna eto, adnod 10. Dyma sut mae'n amlwg pwy yw plant Duw, a pwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder, nid yw o Dduw. Na'r hwn nad yw'n caru ei gyd aelod. Hynny yw, os ych chi yn blentyn i Dduw, ych chi'n mynd i garu Duw, ych chi'n mynd i garu cyfiawnder, ych chi'n mynd i garu Cristnogion, ych chi'n mynd i ddangos hynny. A dyna'r pwynt ydy fe. Dyma pwy ydyn ni, a felly dyma nawr sydd ni'n mynd i ymddwyn. Ar Sul y Tadau. Mae yna le dyn ni ddiolch. Ni'n diolch i Dduw am tadau daearol da. Cariad a'r gofal a'r arweiniad yna maen nhw'n gallu i rhoi. Faint yn fwy dylswn ni fod yn diolch am y cariad yma, gan y tad perffaith yma. Ac ar Sul y Tadau, lle falle, mae yna rhyw atgofion a rhyw creithiau dofn gennym ni. Peidiwch gadael i hynny nawr i'ch lliwio chi ac effeithio ar y ffordd i chi'n gweld cariad perffaith, y tad perffaith yma. Na, rwch hynny i'r naill ochr am funud a gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu mawl gyda'n gilydd unwaith eto.
Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni, unwaith eto. Os hoffech chi siarad efo rhywun, os hoffech chi wybod mwy neu trafod o pethau hyn ymhellach, yna please cysylltwch â ni trwy'r e-bost fydd ar y sgrin mewn moment. Ond am nawr, gadewch i ni weddio a chyflwyno'n hunan ger bron ein tad ni. Na ni weddio. O arglwydd, ar adegau ni, i ni'n anghofio, ac ar adegau i ni ddim yn ymddwyn fel plant i ti. Ond i ni'n diolch os i ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae dyma ydyn ni. Am dy fod ti wedi dewis i hynny fod yn wir, ac am dy fod ti wedi dewis ein galw ni yn blant, ac wedi dewis ein mabwysiadu ni a newid ni oddi fewn. O arglwydd, diolch am hyn. Ni yn gofyn fel dy blant i nawr yn ei di'n galluogi ni i ddangos hynny, a tystio i hynny ar air a gweithred os gweli di fod yn dda. Ac arglwydd. A wneud i ddangos i'r byd o'n cwmpas ni. Mor wirioneddol wych yw y fraint sydd yn ni trwy y mab, yr arglwydd Iesu. O Dad, bydd gyda ni yn awr. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Bendith Duw arnoch chi.